Nyob zoo kuv cov niam tsev txhua leej txhua tus, hnub no kuv Kiab Xyooj rov qab los qhia tshuaj rau kuv cov me niam tsev sawv daws na, sawv daws caum kuv los mus saib tshuaj na, saib tus tshuaj yeeg dhia na, tshuaj mob yeeg na. Peb ib tsoom kwv tij neej tsa, tsis hais poj niam txiv neej leej twg xav los saib kuv tsob tshuaj uas hais tias ib txwm cov laus hais tias tshuaj yeeg dhia na yom, cov neeg mob yeeg dhia mob tu leeg li no ces los caum kuv mus saib na, maj mam ua siab ntev tos maj mam saib na. Tus no na, kuv cov tshuaj ntau ntau tom tej no tab mas yog tsob no kiag xwb na. Sawv daws los mus saib na, kuv cov me niam tsev sawv daws los mus saib. Yus pom xeeb ua ib tug niam tsev lawm yuav tsum tau xyaum kawm tshuaj, yus tej txiv tub muaj mob, yus tej txheeb ze muaj mob los yog yus muaj mob thiaj li tau siv na. Tsob no na, kuv cov tsoom niam tsev txhua leej txhua tus nyob rau qab ntuj khwb no leej twg xav paub los kuv ua lub siab dawb paug qhia rau nej na. Tus no mas yog lub npe hu ua kuab tshau liab no na. Kuv niam kuv txiv lawv cog, lawv muab rau kuv, kuv los ua neej ces lawv muab rau kuv cog, kuv yeej cog cog laus li no, zoo li no na. Tus kuab tshau liab no mas zoo rau qhov uas mob yeeg dhia na, leej twg mob yeeg dhia, leej twg mob yeeg dhia mas yog tus no na. Mob yeeg dhia no ces yog nej muaj ntsis kub taub hau ne, zawv plab, tho plab ne, no ces kub taub hau ua no, kub ua npaws heev ces cia li uas kub heev tuaj ua tus neeg cwj tsis tau lawm na yom. Ces cia hnov tus ntawd cia quaj ntsaj qaws hais tias mob qhov no, mob qhov no rau yus tej caj npab ceg tej nraub qaum no ces yog mob yeeg dhia ces tsis yog li cas. Tej laus pheej tias mob yeeg, mob yeeg, qhia rau nej paub meej. Mob yeeg ces yog yus cov roj ntsha khiav tsis nrawm lawm na yom, yus tsis muaj zog ces yus ua kub ua no, yus ua mob ces yus cov roj kub tuaj ces yus cov roj ntsha khiav qeeb yuav nres lawm ces yus tej niag tso ntshav me me uas cia tawg ces hais tias tu leeg no yom, tsis yog tu nrho txoj leeg loj, tawg tej niag leeg me ntawd ces tus neeg cia quaj ntsaj lawm tias mob qhov no, mob qhov no, tu nrho qhov no qhov no ces yog tawg tej niag leeg tso ntshav me me na yom. Tu txoj loj mas yus yeej tuag xwb tsis tau thiab, tsis yog tu txoj loj. Tib neeg sib tias tu leeg tab sis mas yog tawg tej tso ntshav me me xwb na. Ces muab tus no kav, thaum koj mus deb no ces koj teev dab tshuaj, teev yum vaj tshuaj no ces koj hlawv peb tswm xyab mus rau yum vaj tshuaj. Thaum yum vaj tshuaj tag, koj mam tuaj mus de na. De mas tsis yog yuav de kiag lub ntsis li no na. Nej de tshuaj mas kuv qhia nej de na, yuav kom hum kom muaj yeej na. Nej de ces nej muab, nej de cov niag nplooj hauv no tuaj na. Nej de cov nplooj hauv tuaj, leej twg los twb xav ua neej yom, yus twb yuav ua neej kom yus zoo ces yus kuj tsob tshuaj kuj xav ua neej thiab yom. Ces nej de ces nej de tej nplooj hauv no tuaj xwb, nws yuav zoo nws yeej zoo, tsis tas tias mus tsom lub ntsis no de na. Nej muab nws lub ntsis de kiag lawm los yeej tau thiab, tab cog los siv xwb ces yeej tau thiab, tab sis mas nej muaj mob hnyav lawm nej de hauv taw no tuaj na. De hauv taw no tuaj ces de ib nyuag tes uas cov no mas haus ntau ntau mas iab na, muab ntau na, muab peb nyuag daim nplooj, peb res nplooj li no xwb los yeej tau. Ho mob hnyav hnyav thiab yog neeg laus no los muab ntau ua tiag haus iab los yeej tsis ua cas, iab los iab tsis them thiab, tsw tsw kuab tshuaj xwb. Ces nej muab coj los haus kiag, tus haus tau ntau los yeej haus ntau yeej zoo na, ho haus tsis tau kiag los haus peb me hauv diav. Tag ces nej muab kav muab zawm zog ib ce, nej zawm mas nej tsis hais lam muab txhuam txhuam, nej zawm zog saum taub hau los mus thoob plaws ko taw, siv zog ntsos zaws ntag na. Ces nej zaws kom thoob plaws ces nej txawj nkaug los nej muab koob txim kiag nkaug kiag kom txia ntshav, dim pas kiag ces ntaug kiag ntag zoo hlo ntag na. Ho yog tias ntshai nkaug no los muab kuam kuam rau tes rau taw xwb los yeej tau. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los mus saib tsob tshuaj no yog tsob tshuaj daws tau tib neeg ciaj ntau leej ntau tus lawm na. Tsob tshuaj no tus puav lawv yeej cog muaj thiab tab xyov tes lawv hais tias tshuaj kuab coj los siv khaub thuas tsaws qaib noj xwb no tab sis mas kuv li mas raws li tus xib hwb qhia kuv no mas yog qhia ua tus tshuaj tu leeg li ntawd na, tus tshuaj leeg tawg na. Ces tsob tshuaj no mas yog koj khuv khuv xim koj mus cia li no mas laus mas tawg paj mas cia tuag cia tu noob lawm na. Thaum twg loj loj uas pib tawg paj lawm no koj muab lov kiag coj los ziab tshav ntuj ua tshuaj qhua. Yus tej niam tub txiv tub tus twg muaj mob los yus tau siv tau haus. Lam ua khaub thuas xwb tsis tu leeg los haus yeej zoo heev na. Me nyuam mos los yeej zoo heev, ho muaj me nyuam hauv plab lawm, ua khaub thuas noj tsis tau tshuaj teb chaws los yeej haus cov no haus tau na. Tsuas yog kub ua no tsis tshua khaj lawm xwb, mloog lub cev tsis tshua khaj lawm xwb, haus tau na. Ho haus mas zoo heev os, haus khaub thuas na, ho yog tu leeg kiag li kuv hais ntawd no los nej tau siv li kuv hais no mas thiaj zoo na. Kuv tus tshuaj no yog ib tug tshuaj tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm peb Hmoob lub neej na. Kuv mas ib txwm kuv cog kuv niam kuv txiv lawv paub, kuv niam kuv txiv lawv muab rau kuv coj los cog, kuv yeej siv tas laus li no. Kuv muaj plaub tug me nyuam tas loj, kuv yeej siv tej tshuaj no xwb, kuv yeej tsis mus hno tshuaj teb chaws. Mus khám lawm los tsuas lam mus kuaj mus khám kom paub tias mob li no no yus mam los muab tej tshuaj no rau xwb. Ces kuv tsis tshua tag nyiaj mus kho teb chaws na. Plaub tug loj mus tsis no muaj poj niam muaj txiv tag los yeej tsis tau hno tshuaj na. Kuv twb muaj xeeb leej xeeb ntxwv, kuv twb muaj plaub tug xeeb ntxwv lawm. Tub hlob muaj peb tug me nyuam, tub thwv ob muaj ib tug me nyuam. Tas loj li no los peb kuj tsis tau mus hno tshuaj teb chaws, peb yeej siv kuv tej tshuaj no. Kub nyob nyob, kub me nyuam kub taub hau nyob nyob xwb ces txawm muab rau haus ces cia zoo lawm tiag xwb. Peb yeej siv tus tshuaj no, peb teev hais tias tus tshuaj no ib tug tshuaj muaj nqis tshaj plaws na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj muaj nqis tshaj plaws rau ntawm kuv tus ua niam tsev no, kuv yeej twb tias nws zoo tshaj plaws no. Kuv thiaj muab coj los qhia rau peb ib tsoom niam tsev, ib tsoom kwv tij neej tsa, leej twg nyiam siv los pab muab saib muab siv mus na. Ho yog tej tus nws ho nej ho tsis muaj no los nej tuaj thov kuv los kuv yeej kam rau nej coj mus cog kom nej muaj na. Tus tshuaj no ib tug tshuaj tseem ceeb rau ntawm peb lub neej na. Tshuaj daws tau tib neeg zoo tau leej ntau tus lawm na. Dej mas dej raws li nraim li kuv hais nej no xwb mas. Dej yog yus muaj mob hnyav lawm ces de hauv paus no tuaj, de cov nplooj hauv qab no tuaj, de tsawg nplooj los tsuas paub de. Me nyuam mos ces de peb niag ces nplooj, nej de li no na. Me nyuam mos ces de peb nplooj li no. Npaum li no xwb coj los tsau yeej txaus haus lawm. Ho neeg laus no los de ntau me ntsis los yeej tsis ua cas, de yeej haus ntau los yeej zoo. Yeej haus ntau los yeej zoo xwb, yeej tsis txhaum kiag li thiab, tab sis mas tsam lawv tsis khuib haus, lawv tsis nyiam haus iab no. Tsau tsawg ces qab qab xwb, tsau ntau ces muaj ntsis iab zog, tab mas tsis yog yuav iab iab os, yog muaj ntsis tsw kuab tshuaj, muaj ntsis txawv zog xwb os. Ces tus tshuaj no yog ib tug tshuaj tseem ceeb uas rau ntawm peb Hmoob lub neej daws tau ntau leej ntau tus zoo. Tej nyab muaj me nyuam rau hauv plab los noj tsis tau tshuaj teb chaws lawm, noj tsam me nyuam cob pob no los nej tej nyab ntawd kub taub hau ua khaub thuas nej de tus no rau haus, nej de qhov tsawg tsawv li qhov no ne, tsau kiag rau haus ces nws tsis kub lawm, nws tsis ua no lawm ces nws zoo na. Tus no yog ib tug tshuaj zoo, khaub thuas zoo kub ua no. Teb chaws Nplog mas hais tias ua npaws no yom, ho peb teb chaws Nyab Laj no hais tias kub ua no na. Mas kuv hais qhia rau nej txhua leej txhua tus kom cwv tus tshuaj no kom zoo zoo na. Tus no yog ib tug tshuaj daws tau peb tib neeg, qhov uas tu leeg, qhov uas kub ua no na. Tsob me no los yeej yog tib yam ntawd tab mas nws tus niam es nws laus lawm es nws muaj ntsis soob zog lawm. Tsob tom ntej no kuv muab tshem los cog qhov no, faib qhov cog qhov no, tsob no nws ho tseem mos zog es nws ho nplooj loj zog. Nws thaum twg nws yuav ua noob ua paj tshav ntuj nrig ces kuv muab de kiag lov kiag tseg lub hauv paus xwb, nws mam rov hlav dua na. Ces tej txheeb tej ze lawv tuaj thov los kuv thiaj tau muab rau lawv. Ho cia nyob nws ntawm no mas nws siv tsis tas mas nws laus tawg paj mus cia laus cia tuag ne. Mas ua paj ces muab lov mus ziab ces leej twg tuaj thov los tej niag tshuaj khaub thuas no lawv tuaj thov los kuv yeej pub dawb tshav ntuj xwb. Tus txawj xav los ho me nqa me ntsis xyab ntawv rau kuv hlawv rau dab qhuas rau yus vaj tshuaj ho tus nws ho tsis paub los kuv muab kuv li hlawv kiag rau ces kuv cia li tuaj de rau xwb. Ho yog kuv ho muab lov tau ua tshuaj qhua cia los lawv tuaj txog Lawv hais txog kuv ces muab kiag xwb na. Kuv ib tug tshuaj no tshuaj tseem ceeb tab mas kuv ua lub siab dawb paug coj los qhia rau peb ib tsoom viv ncaus xwb na. Sawv daws los mus saib li no, saib li no tso tej uas tshuav ntau ntau tom tej no. Ces lwm hnub kuv muaj sij hawm no kuv mam ho rov los qhia dua rau nej na. Ob hnub peb hnub kuv mam li qhia ib yam zuj zus nej thiaj nco tau os. Ho yog kuv muab qhia tib zaug ntau ntau ces nej yuav cwv tsis tau na, mam mam qhia ib yam tag, lwm hnub mam ho rov qhia ib yam nej thiaj cwv tau na. Tus no mas nej cwv zoo zoo os, tus kav tej ko nplooj muaj ntsis liab li no na. Lwm hnub kuv muaj sij hawm kuv mam rov qab los qhia lwm yam rau nej na, tseem tshuav ntau ntau yam thiab kuv mam mam qhia ib hnub ib yam, ob hnub peb hnub mam qhia ib yam nej thiaj cwv tau na. Nej yog leej twg nyiam saib nyiam kawm no los ho caum kuv los mus saib txhua lub sij hawm es kuv mam li maj mam qhia ib yam zuj zus rau nej os kuv cov me niam tsev. Ces kuv qhia tshuaj tas li no rau nej ces kuv ho mus ua me ntsis hauj lwm tso, lwm hnub kuv mam ho los qhia dua rau nej na. Tom no yog kuv tej lub vaj no tag nrho tej no pheej yog vaj tshuaj, qhov rau rau lawj no yog cog dib ho sab tod ces ho yog tshuaj lawm thiab. Tus paj dawb paug uas tod nws ho, lwm hnub kuv mam los qhia dua rau nej nws ho zoo nws dua ib yam thiab na.